Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗн пуҫарӑвӗпе 2015-мӗш ҫултанпа «Нарспие вулатпӑр» пӗтӗм тӗнчери проект иртет. Ҫак проекта 29 ҫӗршывран тата 45 хуларан 120 ытла ҫын хутшӑннӑ. Раҫҫейпе, Китайран, Францирен тата ытти патшалӑхран унта хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштаракан нумай. Кӑҫал та ҫак пуҫару ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче старт илнӗ. Эсир те авӑн уйӑхӗччен унта хутшӑнма пултаратӑр. Константин Ивановӑн «Нарспи» спектакльне лартнӑранпа 100 ҫул тата ҫак хайлав тӑрӑх опера хатӗрленӗренпе 55 ҫул ҫитнӗ ятпа йӗркеленӗ наци кӗтречӗ Константин Иванова халалласа Чӑваш Республикин наци библиотекинче курав уҫӑлнӑ. «Нарспие вулатпӑр» проекта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, республикӑри культура министрӗ Светлана Каликова та хутшӑнчӗҫ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса. Силпи чӑваш ялӗнче юр илчӗ васкаса. Тусем, сӑртсем хуп-хура юрӗ кайса пӗтнӗрен. Тухать курӑк ҫӑп-ҫӑра хӗвел хытӑ хӗртнӗрен. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет. Аслӑ Силпи ялӗнче Нарспи ятлӑ хӗр ӳсет. «Нарспие вулатпӑр» проекта хутшӑнакансем хӑйсен ӗҫӗсене электронлӑ адреспа Чӑваш Республикин наци вулавӑшне авӑн уйӑхӗччен ярса пама пултараҫҫӗ.